Kan zapi kan theih bantukin thawngṭha kan chimtu ding hi Reverend Ṭial Lian a si. Pathian nih thluachuah kan pek i kan Senthang ahcun pa cem kan i neihmi a si. Senthang nih kan i neihmi SBA kan timi Senthang Baptist Association zong khi amah nih Pathian nih amah hmang a rak dirhmi a pakhatnak GS saupi a rak ṭuantu zong a si. Culong a si lo, CBC USA zong ah Vice President a kan tlaihpiak, cu a dangdang zong tampi kan tlaihpiak. Le atu lio zong ah khin Pathian nih kan dawt i kanmah CBC USA ah Minister Council ah President a kan tlaihpiaktu a si. Cun Pathian nih kan dawt i HBA zong ah GS rak ṭuan hmasa lei a si. CACC zong ah a dangdang ah rian tampi Pathian nih thluachuah kan pe selaw kanmah Senthang in hi tluk tiangin rian hi hmailei ah a tlai khomi kan um te hnga maw ti khua ka ruat tawn. Pathian nih thluachuah a pek i ka kip ah hmun kip ah a hmanmi a fapa a si ti kha chimh ka duh. Nihin tiang kan tluk lo ti ka chimh pengmi tuan zong a si ko. Kum upa le an panh nain Pathian a ṭha. DFW Khrihfabu i ṭhatchiat ni kan ton nakin zeitik hmanh ah pastor no pawl nih kan tluk bal hna lo. An phan hmasa peng. Zeitik caan paoh ah anmah TCBC lawng a si lo, a zei Khrihfabu zong thleidannak um loin a kan telpitu an si. Kanmah SCBC zong thi lo kan ton caan zeidang chim lo, Lailei kan ton hmanh ah a kan telpi pengtu a si i an cung zong kan i lawm ti kha chimh ka duh. Pathian nih damnak lawmhnak ka thluachuah pe seh ti kha chimh ka duh fawn i tuzan lei ah a sinin keimah zong cawn awk a tlak ngai tiah ka ruahmi tampi lakah ani khi mi lungsau a si, mi toidor a si. Zeitik hmanh ah Reverend Tial Lian Hmutka in mi ṭhat lonak a chimh nan thei lai ka zum lo. Zeiti mi nih an voiphan zong dai te um peng i dawtnak le lungsaunak in mi a tei pengtu a si. Hi a nunnak he cawn a tlak ngaingai ti ka ruat. Kan hawipa pakhat nih cun vei Mike, Vice President Mike Pence he khin ka lawhter ngai a ka ti i vei an muisam zong aa lo le an lungput zong aa lo, tangdor te an um ne ti a ka ti le tu hi ka zoh deuh dek le Mike Pence kha ka van lawhter deuh ve cang tu hi le cucu amah Mike Pence nih Pathian a duh ning kha hi chimh bia kha si i kan alawm kha vial selaw pum a dih i second program kan neih dingmi zong ah amah nih thawngṭha bia kan chimh ṭhan te lai. Zaangfahnak te pum a dih tikah hohmanh inn tlung lo tein second program khan kan telpi ṭhan te lai ti kha zaangfah kan nawl hna. Kan zapi upatnak he vun dir ta selaw thawngṭha bia chimtu ding kan dihlak lunglawm thanuam te kan in dong tina kut beng ta sih. Kan lawm si. Thank you. Kuatkhatnak a ngan paruk, a hme paruk in kun ra lai. Timote kuatkhatnak a ngan paruk, a hme paruk in kun ra lai. Biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak. Sihmanhsehlaw cu rumnak a ngeimi cu mah tinvo i a lung hna a ngammi kha an si. Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeihmanh kan i chuahpi lo. Cu bantukin hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo. Cucaah cun rawl le fenh aih kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko. Sihmanhsehlaw rum a duhmi hna cu tukforhnak chungah khan an tla i ṭih a nungmi le ṭhatlonak a chuahter khotu duhnak nih khan rap foih in a foih hna i cu nih cun rawhralnak ah khan a kalpi hna. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. Johan cakuat pakhatnak Johan cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme hlei nga in kun ra lai. Johan cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme hlei nga in vawlei hi siseh a chung thilri hi si hna seh tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawngte an si dih. Vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Pathian bia kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Voikhat cu khual ka tlawng i ka rak kir lei ah khan minu pakhat nih phone a vun ka chawnh i kanmah member ka pa siangbawipa atu zarh i khua na tlawn cu na sung tuk a ka ti. Zei ko dah a si tiah ka hei hal i Kawlram lei in pastor pa pakhat nih a rak kan tlawng i thawngṭha a kan chimmi a tong a thawngṭha chim ca a ṭha tuk hringhran thazang tam tuk kan la kan lak cio na sung ngai a ka ti. Ah mah tluk thawngṭha chim a ṭhami cu zei kong dah an chimh hna ti ka hei hal. Mah nu nih hei ka lehmi cu ka thei ti lo a ti. Mah tluk i thazang a lakmi a ṭha tuk a timi cu a philh diam. Nihin i ka chim dingmi zong hi nan philh lai ti ka theih ko. Hika an chun an chuak lai i tlawmpal ah nan philh ko lai. Philh ding ah voi tampi kan chim ko rua ka ti. Amah belte cu nihin i ka tlangtar hi ka tlangtar te tal hi cu rak i cinken duh ti kan duh hna. Cu tlangtar ka tar duhmi cu vawlei hi siseh a chung ummi thil hna hi siseh tlaihchan hna hlah u ti hi si lai. Vawlei hi tlaihchan hna lo tiah Johan nih a rak ṭialmi hi nihin ah biatlang tar ka duhmi cu a si. Hlan lio mi nih hin thil hi a rang le a nak, muihnak le ceunak, thil ṭha le thil chia tiin an rak zoh lengmang, an ṭhen lengmang. Cucaah cun cu bantuk ṭhennak khoika dah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Zoroastrianism timi biaknak nganpi pakhat chungah kha bantuk ruahnak kha a rak um balmi a si. Cu Zoroastrian biaknak ah cun cu Persia biaknak si i cu Persia pawl nih cun an pathian min cu Ahura Mazda tiah a min an auh. Cu an pathian Ahura Mazda cu vawlei sertu le minung zohkhenhtu pathian ṭha a si tiah an zumh. Cu pathian nih cun ral a ngei i cu a ral cu a min ah Ahriman, a sullam cu muihnak uktu bawi, ṭhatlonak pathian a si tiah an ruah. Cu pathian cu aa do zungzalmi, aa ral zungzalmi an si i Minung hna nih hin aho Pathian deuh hi dah kan a thim lai ti kha kan ruah awk a si ti kha an a cawnpiak pengmi cu a si. A ṭhami Pathian ma kan a thim lai, a chiami Pathian dah kan a thim lai ti kha Johan nih hin a rak chimh vemi bia a si i cucu hlan lio rak ummi Zoroastrian biaknak chung khan Johan zong nih a rak theihmi a si lai tiah Baibal thiammi hna zong nih an chimmi cu a si. Vawlei a timi hi Baibal Cathiang chungah hin phun hnih um. Johan thawngṭha ngan pathum hei le ruk kan zoh si ahcun cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai a ti. Kha Johan thawngṭha a ngan pathum hei le ruk nih a chimmi vawlei a timi hi Johan cakuat nih a ṭialmi atu vawlei ka timi he hin aa khat lo. A dangpi a si. Johan ngan pathum hei le ruk nih a chimmi cu vawlei a timi cu nangmah le keimah hi kan si. Nangmah le keimah kha Pathian nih a kan dawt tuk caah khan a fapa ngeihchun te kha a kan pek ti kha a chim duhmi a si. Sinain tu Johan cakuat pakhatnak chung i kan hmuhmi vawlei cu a sullam cu lawki ti he khan aa khat. Pathian zum lomi vawlei ti he khan aa khat. Cucaah cun Mizo pawl nih cun khuavel an hei ti i Pathian a hngal lomi mibu, Pathian ral a simi, Pathian a dohtu, Pathian zei ah a rel lotu ti khi Johan cakuat nih vawlei a rak timi hi a si. Cucun vawlei cung thil, vawlei thil a timi hi a thil hi sual a sual tinak khi si lo. Vawleicung thilri chawlava biakinn te hna Hi Baibal cauk te hna kan ngeihmi seh thilri vialte hi thil vawlei thil a si ko nain hi thil hi a sual ti kha a chim duhmi si lo. Amah belte cu cu vawlei thil cu kan tlaihchan i kan a tlaih peng i cu thil cu kan nunnak a kan uktu bik a si ahcun cu thil cu tlaihchan hna lo a kan timi cu a si. Pathian ah kan i ser khawh cu vawlei thil kha. A nungmi Pathian nakin hi vawlei thil hi Pathian ah i ser a fawi temi a si. Cucaah cun hi vawlei thilri chawlva vawlei le a chung ummi thil hna hi tlaihchan hna hlah u tiah Johan nih a kan cawnpiakmi cu a si. Vawlei thilri kan i bochan i kan tlaihchan ahcun cu thil cu Pathian he aa ralchanhmi a si ti kha Johan nih a kan hmuhsakmi cu a si. A hme 15 chungah khan vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo ti. Vawlei a tlaihchanmi hna cu an chungah Pathian dawtnak a um lo ti. Kha an tlaihchanmi vawlei kha an nunnak uktu an Pathian a si ti kha a kan cawnpiak. Cu vawlei cu zeidah a si ti kha a vun chim ṭhan i a hme 16 ah cun hitin a ti ṭhan. Vawlei ta a simi paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pathian sinin a rami an si lo a ti. Vawlei in a rami lawngte an si dih ti kha a kan hmuhsak. Pumsa duhnak te hna, tangka duhnak te hna, minung nih mit zoh kan duh tukmi te hna pawl hi cu mit zoh cu zeidah a si kan ti si ahcun tahchunhnak hei chim sal a hme tein atu ah hin internet chan a si, cell phone na kan ngei i Facebook hma kan tuah i zeidang vialte nakin kan zoh bikmi hna cu Facebook a si cang. Bible ca nak Bible ca hna hi zarhkhat ah voikhat hmanh kan rel lo. Facebook cu a zungzal bak in kan rel. Mah cu kan Facebook hman ka kan nunnak a kan uktu bik, kan nunnak a influence a kan tuahtu bik si ahcun cu thil zong cu tlaihchan hlah u. Pathian nak kha ti na duh deuh si ahcun maka ka na Pathian a si ti hi Johan nih a kan cawnpiak duhmi si. Cucaah cun Matthai thawngṭha ngan paruk hme pakul le pari kan zoh si ahcun ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo a ti. Ahohmanh hi bawi pahnih sal nan si kho lo. Zeicah kan ti si ahcun bawi pakhat kha na dawt deuh lai i pakhat kha na huat deuh lai ti. Pakhat kha sinah zumh awk tlak in um lai i Pathian sinah cun pakhat sinah cun a ral na si lai, na daw kho lai lo ti kan cawnpiak. A tanglei tiah vun pehmi donghnak ah chimmi cu Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho lai lo ti Bawi Jesuh nih. Mah cun Pathian le tangka hi Pathian le chawlva hi aa khat ten chiah khawh a si lo kan a thim a hau. Pathian ma kan a thim deuh lai vawlei cucu Johan nih nihin ni ah a kan cawnpiak duhmi cu a si. Baibal thiammi hna an chimmi cu pumsa hi sualnak hleihlak a si taktak ko an ti. Kan pumsa hi sualnak hleihlak a si tiah Baibal thiammi hna nih an ti. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun thlarau lei thil kha zeihmanh a rel lo. Thlarau lei i kan ngeihmi zong zeihmanh hman duh lo, midang ca zong nun duh lo, mah hmuhmi, mah ngeihmi, mah ca lu rum rumro lawng i hman. Asinain kan taksa duhnak caah cun, kan pumsa caah cun sian lomi zeihmanh neih lo, hei ti bantuk zong khi a sawh duhmi cu a si. A hmehlei sarih chungah a vun pehmi a ṭha ngaimi cu hitin a ti. Vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung a ti. Vawlei cungah kan nehmi kan chawva, kan inn, kan lo, kan motor te hna, tangka te hna vialte hi duhsah tete in an lo cuahmah cang a ti. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu vawlei thil cu a lo cuahmah i a lo thai lai, a lo lan ding thil si. Cucun kannih zong nihin ah thawngṭha nih a kan sawm duhmi cu vawlei thil na tlaihchan ve maw? Pathian dah na tlaihchan deuh ti hi a kan halmi cu a si. America ram ah vawleicung zongah phungchim thiam ngai minthang ngaimi Rick Warren nih ca pakhat a ṭial i cu a caṭialmi ah cun The Purpose Driven Life timi ca a ṭial. A dihlak cun ka rel lo nain ka relmi nih chun ah ka thinlung a ka tong ngaingaimi thil pakhat a um. Mah cu zeidah a si ti si ahcun hiti hin a ti. James Thompson nih hin college siangngakchia a si i cu a college siangnak kainak ah cun zeidah a timh ti si ahcun kan college chungah hin siangngakchia vialte lakah hin tennis tuk a thiam bikmi sining ti kha aa tim an ti. Tennis tuk kha a cin thluahmah i a thiam zong a thiam taktak i a donghnak ah cun an college chungah khan tennis tuk a thiam bik minthang bik ah aa chuah ve taktak a ti. Asinain voikhat cu mi nih ca an kuat ee ti. Zeicahdah an kuat ti si ahcun tennis tuk a thiam tikah khan trophy darchuang tampi a ngah. Ca an kuatmi cu James Samson na trophy pawl kha hnawmpung chungah kan hmuh an ti ee tiah ca an kuat a ti. Hi kan ti si ahcun kha a sianginn ah khan trophy tampi a ngahmi kha chia i nan sianginn kha remodel an tuah i an remh i inn hna kha an ṭheh i cutikah cun mi nih na trophy vialte kha hnawmpung chungah an hlonh i mah cu kan hmuh ee tiah ca an kuat ee a ti. A donghnak i pehmi cu Jim an timi pa nih ca a ṭialmi a donghnak ah cun vawleicung a sunpar lianhngannak trophy te hna upatnak rocet roca te hna kan hmuhmi vialte he ti caan a rauh tikah cun hmunthur pung chungah hlawt a si te ko lai ee a ti. Mah nih cun thazaang tampi a ka pek. Pathian dawtnak in Lairam ah America ram ah Pathian rian ka hei ṭuan ve lengmang i upat peknak roca tam ngaite ka ngah ve. CACC nih an ka pek, CCU nih an ka pek, HCBA nih an ka pek. Lairam Isua Khrist Baptist Kawhhran nih Lai nunphung, Laica Lai holh ṭhanchonak rian a ṭuan bik pakhat na na tel caah roca kan in pek an ka ti. CBC USA nih Vice President kum riat tiang na ṭuan ca roca kan in pek an ka ti. Kan khuami nih an ka pek. Senthang SBA zong nih an ka pek. An ka pekmi hi a tam ngai i khua ka a ka ruahter mah nih cun maca an ka pekmi roca le lunglawmhnak ca vialte cu a chiahnak um lo i bawm chungah kuang chungah ka hei sanh. A caan caan ah khin aho nih dah ka pe ti khi ka hei kau tawn i kuang kha bizu kha ka hei kau tawn ka hei zoh tawn. Mah nih a ka ruahtermi cu ni khat khat ah cun khi upa peknak ca ka ngahmi vialte zong hi hnawmpung chungah pei a kal ve ko lai hi ti ka thinlung ah kul ka nau hna vawlei cu mah cu si taktak ko. Zeitluk na min a than zongah PhD parha zong na ngah zongah roca thong khat man pe hna selaw trophy 40 50 zong ngah la a donghnak ah cun caan a rauh tikah cun hmunthur pung chungah an hlawnh te ko lai. Cucaah cun hi ni ah hin Johan cakuat ṭialtu pa nih a kan sawm duhmi cu vawlei hi siseh a chungmi thil vialte hna hi siseh tlaihchan hna hlah u a kan tinak cu cu ruangah cun si. Matthai thawngṭha ngan paruk nih a kan cawnpiakmi cu Pathian pennak le a dinnak kawl hmasa u. Cu nan kawl hmasa ahcun thil dang vialte hi nan herh kha Pathian nih a hngalh i an chap chih ko hna lai tiah a ti kha. Nihin ni ah hin Pathian pennak hi nambar pakhatnak taktak kan chia maw? Pahnihnak, pathumnak te hna hin kan chia sual veng maw ti hi ruah ding ngaingai a ummi cu si. Cucaah cun a lo cuahmahmi thil hna kan tlaihchan ahcun kan nunnak ah hin lawmhnak um kho hrimhrim lo ti kha a fiang ngaingaimi a si. Timote cukot pakhatnak ngan paruk hme paruk in pariat ka relmi chungah khan biaknak nih hin a ti rumnak a chuahpi taktak a ti. Cu rumnak cu mah le tinvo te i a hna a ngammi khan si ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Na hmuhmi thilri ah khan na hna a ngam maw? Naa cinat maw? Hakkau na um rih maw? Vawlei thil kan tlaihchan ahcun zeitik hmanh ah a dong lai lo. Cucu fiangmi a si. Laimi hi Lairam kan um lio kan sifak tuk i cutluk sifahnak ram cun Pathian nih vawleicung ram ṭhangcho bik USA a kan phanhter. Lairam kan um lio cun facang pong khat te tak hmanh kan ngeih lo caan tampi. Keimah zong hi HBGS ka rak ṭuan lio hna ah hin lahkhah an ka pekmi cu Kawlram phaisa in zali lawng si. Zali si i zung nih khan cheuhra cheukhat an kan zuh cia. Zali ah khan 40 an zuh i an kan pek tak me 360 a si. Cu lio ah cun facang tun khat a 250 a si. Thlakhat ah facang tun hnih kan ei. Facang tun hnih cu 500 a si. Kan hmuhmi nih 360. Facang tun hnih cawk kho lo. A dang mehhang le kan herhmi dang vialte tampi um rih. Kan fale kainak zong um rih. Har taktak in kan har. Ei awk din awk kan neih ti lo tikah khan zeidah kan tuah ti si ahcun theihhngalhmi kan hawikom deuh dawr ah kan va kal i facang hna chiti hna ba in kan lak. Kan lak i lahkhah an kan chuah an ka chuah tikah khan kan va cham hna. Kan cham hna i kan mehhang kah dih i a ban kan va lak ṭhan. Cu lengmang cun kan um. Asinain kan lungre a thei lo. Thil le ri chawlwa tampi kan neih awk kan neih lo tiah lungrethen kan um bal lo. Mah cucu Laimi nih atu i Timote cakuat Paul nih rumnak nih hin biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak a timi cu si. Laimi hi cu bantuk lei ahcun a rum bik kan si lai tiah ka ruah vawlei cungah hin. Zeitluk i kan sifah zongah khan a tuar kan thiam. Pathian zumtu kan si caah kan hna a ngam. Ei awk kan neih lo zong kan hna a ngam cu Lairam kan um lio ah. Voikhat na cu India ram ah Bible ka kai i ka si ca fak tuk i bawngbi bawngbi sau lawng phen hi zun khat te lawng ka ngei. India kum hnih ka va kai i ka rak kir i Hakha ah khin English worship service an tuah UPC biakinn ah khin. Chan hmangtu vialte ka khi ka ban ka bantuk hin kan ṭhu i pulpit cung kai tikah khan kedan phoih dih a si. Mah lio ah khua ka ruahmi cu mawca zun khat tuah khat te cawknak hmanh ka rak ngei lo. Ka ka dil he pahnih in ka mawca kha a ṭet. Khua ka ruahmi cu mizapi nih pulpit cung ka kai lai i ka kedan ka phoih lai ka mawca a ṭetmi an hmuh lai ti ka ruah tikah khan ah zeitin ka tuah lai ti ka ruat. Donghnak ka ruahmi cu ka mawca phoih dil law ning la ṭha lai ka ti. Ka kedan he ka mawca ka phoih dih ka chiah. Pulpit cungah ka ke lawng ka kai. Atu khua ka he ruah ah khin catluk lawmmam sifah khawh cu ti awk lo ti lo bak hi ṭha lo. Mu cu motor zun khat te cu a ṭet mi cu ka dil lang mi cu a kum kum ka kan denh cu ka denh cu. Atu hi ka ṭhang mi kan fale nih cun a theih hrim an thei ko lai lo. Tu hi ka ram ah cun ruat hmanh u Pathian nih zeitluk dah thlua a kan chuah. Na angki kha zeizat a si ti na thei lai lo. Na bawngbi zong ka zeizat a si ti na thei lai lo. Keimah zong ka thei lo. Mah cucu Pathian thluachuah dawk si cu taktak ti ahcun kei hna hi ka birthday te hna khan laksawng ka ṭhen angki te hna a cheukhat cu kaa zat lomi a hngawng te hna kaa zat lomi zong kha um. Ti khin ka pawn ka pawn dih i khual kan neih tik caan hna siangbawi nih ṭhen hna mi sau tuk na chiah cang hei ka ti i ka hei ṭhenmi hna zong khan um pah len. Hi ti closet chung ka vun thlaimi khi a hmasa deuh ka hmuhmi paoh khan ka hei hruk i a dang vialte cu ka angki zun zizat ka ngeih ti hmanh ka thei lo tu ahcun cucu a hman bakmi si. Nanmah zong nan si cio ko lai. Asinain kan hna a ngam maw tu ah hin Laimi tampi cutluk cun thil le ri zong ei le din zong mirum nih eimi zong kan ei kho nain ka u le ka nau hna kan lungre thei kan sifak thlarau lei in Nga cu a pawi taktak ka timi cu si. Chungkhar ah kan i nuam lo. Nu le va zong i sik lengmang, nu le va zong i ṭhen lengmang, fale he zong i chawn khawh ti lo. Zeitluk thilri ṭhaṭha kan hruk zongah, motorka ṭhaṭha kan mawngh zongah, u le nau hna, Pathian theih lo ahhin cun zeihmanh lo dawk rak si ko cu. Vawlei cung i nuam lo bu i tangka million te hna bank ah i chiah kan nan nuamh lo ahcun zeidah ṭhen hem? Cucaah cun pei Timote sinah Paul nih a rak chimmi cu hi a si cu. Hi vawlei ah hin kan rak chuah tikah zeihmanh kan i chuahpi lo ti cu taklawng in kan chuak. Kan kir tik zongah khan zeihmanh kan kalpi kho lai lo ti cu. A hmaan ngaingaimi a si. Atu hrawng khua ka ruahmi cu Laimi hi a tlangpi in America ummi hi phaisa kan duh tuk hlah maw ti bak in ka ruah ko. Cun rum hi kan duh tuk ko hlah maw ti hin ka ruah bak. Hi kan ti sian atu ah hin hi ruat cio hmanh u. Tu kanmah Khrihfabu zong hi member thong khat hrawng kan rak simi kha a luan ciami kum hnih thum ah khan kan simi kha atu hna cun zariat hmanh kan tang ti lo. Sushi tuahnak an kal dih, arzuatnak an kal dih. Tu arzuatnak kalmi hi inn thum an kal cang. Atu hrawng hi atu zarh hi Kalen sang kan inn kip ah kan pastor kan pathum tein inn kip thlacam kan kal i thlacam kan cahter hna i bia inn khat ah suimilam cheu suimilam pakhat hna kan ruah hna i an chim ciomi cu arzuat a timmi lawngte an rak si. Atu zong hi a kal ding inn hlei khat an um. Atu phaithar zunzalai hrawng kal dingmi hi. Ka he ruat ngai. Arzuat kha ṭha lo ka tinak hrim si lo. Sushi tuah zong kha ṭha lo ka tinak si lo. Asinain a pawimi zeidah a si ka ti si ahcun ka lung a rawk ngaimi cu an fanu an fapa hna hi ka an sian an kai. High school an kai, college an kai. An fanu an fapa hna nih kal an duh lo. A donghnak ah an kal tak hna. Hi ruat hmanh u. Zeitindah an siarem khawh hnga u ka ti. Hi ka ram ah sian an kai hmanh ah kan fale hi zing an kai zongah motor te an thlah si kir lei zongah nu le pa nih dawn a si. Nu le pa nih dawn ti lo thlah ti lo mi mah duh paoh in ka fai um ko seh ti thinlung kan ngeih khawh mi zong khi ka ka khuaruahhar mi cu si cu. A minung kik kan si theng lai lo. Ka ti duhmi cu ar zuatnak zan lo si ko. Ar a haw vialte a nam ming vialte khi ruat hmanh u. Ngakchia caah damnak hmanh si ngam ti ruah ding ngai um cu. Mah lawng te i lo i thlam chung te a hren khoika hmanh chawh khawh lo. Hi ruat hmanh u. Sushi tuahmi zong khuapi chung tuahmi cu phun dang si. Hmun dang dang i Laimi um lonak te hna ummi hna chinchin cu Lai holh zong an thei ti lo. Mirang holh tolh lawng te an holh. Nu le pa le Mirang holh an thiam fawn lo. Kan hnulei thlacam kan kalnak ah pakhat nu nih a cahmi cu ka fale hi Mirang holh lawng te an holh i zeidah an holh ti zong pakhat hmanh kan thei lo ti nu le pa nih. Kanmah nih Lai holh kan chimmi zong kha nu le pa nih kan thei ve lo ti an thei ve lo ti kan fale nih. Chungchuak fale hem i chawnh ki ti khawh ti lomi dirhmun kan phan hi zeitluk ngaihchia dah kan si ula na ro hmanh. Cucaah cun Laimi nih hin voi tampi kan chimmi cu America kan phanh cu ram ṭhangcho kan phanhmi cu kan fale ca si kan ti nain kan fale zawnruahnak a pe te hmanh ti lo hi mi cheukhat caah cun mi cheukhat caah cun kan fale hi hell ah kan thlaknak bantuk a si. Tu Kalen sang hrawng i thlacam kan vahnak ah pakhat nu nih a chimmi a fale ka pathum an um i a fale upa deuh pahnih kha cu Laiholh an thiam pah. A hniang deuh nu kha Laiholh thiam ti lo i a hniang nu le a nu na chawnh paoh ah khan a u nu nih holh a ka leh piak ti. Cu bantuk dirhmun ah kan dir ul rau na kan fale thlah sawh sawh kan sah hna. Ca he an zoh tak ma zoh tak lo kan ti kan thei lo. Sian an va kai tikah sian an phan phan lo tiang kan thei ti lo. Online chun hna a du ah an hngilh zong an hngilh beh. Sian za cawn lo in an duhmi paoh an zoh. Nu le pa nih kan thlah sawh hna. Ka fanu ka fapa nih hin sian kai zei den law ti hal zong kan thiam ti hna lo. Rian rumro kan seh ci. Tangka rumro zeitin na ka rum khawh lai ti a si ko lo hlah in Laimi hi ka ti. Israel miphun cu kum 4 chung sal an tlai an tlau lo. Kannih Laimi cu kum 20 chung kan tlau dih cang. America tlangpi kan phanhnak 2000 hrawng a si i tu 2021 kan phan. Kum 20 chungah a tlaumi kan tam tuk. Cucaah cun khua fak deuh in kan ruah hau ko ti khan an san zongah vun chim ka duhmi a si. Phaisa hna hi kan duh tuk lawm man sual maw? Pathian nakin rum hna kan duh deuh sual maw? Pathian nakin vawleicung chawlva thilri hna hi kan tlaihchan deuh sual ma ti hi a ka ruahter ngaingai i nihin zong ah hin ka kalnak tam deuh ah hi kong hi a chin bang ka chim. Ca kan ti si ahcun vawlei hi kan tlaihchan ahcun vawlei hi a lo cuahmah cang. A chung ummi thil zong hi an lo cuahmah cang. A lo thai dingmi thil kha tlaihchan hna hlah usih. A zungzal a hmunmi Pathian tu tlaihchan usal pakhatnak a cheu selaw kan chungkhar nun zong a nuam lai. Hi vawlei ah nuam tein hnangam tein kan nung kho lai ti hna khi ka thinlung ah um ngaimi cu si. Filipi ngan pathum he panga in pariat kan zoh si ahcun Paul nih hitihin ca a kuat hna. Kei cu a ti chuahkehnak lei chim ahcun Israel miphun ka si ti. Benjamin phun ka si fawn ti. Israel mi lakah an uar bikmi hna miphun 12 lakah uar bikmi cu Benjamin phun ka si ti. Cu lawng si loin Hebrew mi ka si fawn ti. Hebrew mithiang ka si a ti. Cun nawlbia vialte zulhnak dingah cun soi awk um lo ka si ti Paul nih hin. Cun Farasi mi ka si fawn a ti. Paul hi minung sinak lei ahcun a tlinh taktak. Hebrew mi si, Israel mi si, miphun thiang ka si ti. Nawlbia zulhnak lei ahcun soi awk um lo bak ka si ti fawn. Farasi mi cu hi Baibal cathiang vialte hi an nun chung an cong i cu bantuk a thei dihmi khan si Farasi mi cu. Cu vialte cu sinak ka ngei vawleicung sinak in. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah cu vialte cu ka hlawnh dih hna ti. Cu vialte cu zei ah ka rel ti lo ti. Cu vialte cu hnawmtam bantuk ah ka rel cang hna ti kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Paul cu zeihmanh a nei lo. Sinain a hna a ngam zungzal. Tangka zong piak kha hmanh nei lo. Voi tampi thong a tla, thong ṭha a chim. Inn le lo zong ngei lo, motor zong nei lo. Anih cu khoika poah ah amah te lawng aa cawm, mah te lawng i thawngṭha a chimmi si. Sihmanhsehlaw Paul nih a chimmi cu ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawmte ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang a ti. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka tuah khawh ko hna ti cu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kul ka nau hna, Pathian nih thluachuah an pekmi na chawva na thilri nih in a lo na motor atu na hmuhmi te ah khan na hna a ngam maw? Na lung a si taktak maw? Cucu ka rumnak kan timi cu si cu. Vawleicung rumnak sulungun kan timi hna hi zeizat na ngeih zong a za ti um bal lo. Tucu vawleicung tuanbia nih a kan cawnpiak. Mirum tampi zong nih an chim ciomi cu si. Cucaah cun Salm 73 cang 25 in 26 chungah hitin Salm catialtu pa nih a ti. Vancung ah khin nangmah hlei in ahodah ka ngeih? Nangmah kan ngeih cang caah vawlei ah hin zeidah ka herhmi a um a ti. Ka pum le ka ruahnak cu zor chuk hna hmanh sehlaw Pathian kha ka thazaang a si ti. Amah lawnglawng kha ka herhmi a si ko ti. Vawlei cungah hin zeidah ka herh? Herhmi dang zeihmanh ka nei lo. Ka ngeihmi cu Pathian nangmah lawnglawng na si ti. Nangmah kan ngeih cang hnu ahcun vawlei thil zeihmanh ka herh ti lo ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. U le nau hna, atu na nunning na sining ah khan na hna a ngam taktak maw? Thlarau lei ah a rummi na si maw? Na sifak tuk sual maw? Ruah ding ngaingai um. A donghnak ah chim ka duhmi cu phungchimtu ngan pahnih chungah kan hmuhmi cu vawlei cungah a rum bik a simi Solomon nih hiti hin a chim. Vawlei cungah hin thil ka tuah duhmi vialte hi ka tuah khawh lomi um lo ti vawlei sining ahcun kaa nuamhnak ah ka ti i hlasatu nu he pa he tampi kaa chiah hna ti. Tiliohnak phul ka nei ti. Pangpar phunphun pangpar dum ka nei ti. Sal hi a tampi kaa chiah hna ti. Innchung hlasatu zong tampi ka ngeih hna ti. A rum zong ka rum fawn i Jerusalem i a rak um cangmi vialte nak nak khan ka rum deuh a ti. A fim zong ka fim fawn ti. Vawleicung ah ka duhmi paoh hi ka tuah khawh lomi um lo ti. Nu tampi ka ngeih fawn na ti. Nupi. Solomon cu nupi thongkhat a ngei. Cu vialte cu ti. Ka nunnak ka zoh ṭhan lengmang tikah hin a ti. Zeihmanh lo a rak si. Pawkpalong lawng te, pawkpalong lawng te, thlitu a doimi fangfang ka rak si ko ee ti cu. Vawlei cungah a rum bikmi pa, nungak duhduh aa thim khawh i nupi tampi ngeimi, ramdang ah ram siangpahrang tampi fanu hna kha a ṭhit hna i a duhmi poah a lak hna. Ral a teimi hna cun sui le ngun tampi an pek. Hlasatu ah a chiah hna, a lunglen can hlasak piaktu dingah nu he pa he, sinum he sal he, tileuhnak he pangpar he, phaisa tampi Jerusalem an ngeihmi tuurun le cawrun vialte nak zong an ngei deuh. Vawlei cungah a fim bik a si fawn. Cu pa nih cun a donghnak ah cun hi thil vialte hi thlitu dawi bantuk a si ko. Pawkpalawng lawng te, pawkpalawng lawng te rak ti cu unau hna. Hiti kan ti tikah Pathian bia nih a kan cawnpiak tikah hin phaisa kan kawl lai lo, thil dang kan tuah lai lo, kan herh lo tinak a si lo nain kan duh tuk sual maw ti ka ruah ding ngai ah kan tlaihchan tuk sual maw ti ka ruah ding ha. Cu thil nih cun zeidah a chuahpi? Hi vawlei ah hnahnawhnak le buainak a chuahpi. Tangka a duh tukmi hna cu ti an nunnak ah khan ngaihchiatnak a phunphun an tong ti. Cu tangka duh tuknak nih cun rap foih na foih hna i tukforhnak chung khan ah khan an tla ti cu. Kule nau hna hi thil hi ruah ngaingai haumi kan nunnak an i fate kan tawnmi thil khi dawh a si taktak cu. Cucaah cun nihin ni ah hin Pathian hi number pakhatnak chia ko seh. Pathian hi tlaihchan ko seh. Amah kan ngeih ahcun thil dang vialte hi kan herh taktak lem lo cu. A donghnak ahcun kan minthannak, kan ngeih rumnak vialte zong hi pawkpalong men lawng te a rak si ko lai. Kan roca hmuhmi le kan trophy vialte zong khi nikhat khat ahcun hmunthur pung cungah mi nih an rak hlonh te ding lawng te a si ko. Cucaah cun number pakhatnak ah a herh bikmi cu Pathian kan tlaih i amah hi number pakhatnak kan chiah ding khi a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun Solomon nih a donghnak bik ah a chimmi cu na nun chung paohpaoh ah cun a ti na tuahmi thil paoh nih hin lungfahnak le lungretheihnak ti dah lo cu zeihmanh an pekmi um lai lo ti. Vawlei cungah tuahmi vialte nih hin lungretheihnak le lungfahnak lawnglawng an pek khawhmi um. A dang vialte hmanh an pe kho lai lo ti. Vawlei le a chung ummi thil hna hi an lo cuahmah cang, an lo lan lai. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung lai. Vawlei le a chungmi thil vialte hna hi tlaihchan hna hlah u. Pathian nih a bia kan chimmi kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.